Goot Morjes. Ekj kunn junt nich hieren. Goot Morjes. Ah, daut feelt sikj väl bäta aun. Un dan weet ekj, daut jie aula hia sent un oppjewakjt. Ekj sie sea froo, daut ekj vondoag zemorjes dise Jeläajenheit hab. Ekj hab soo väl en de Jedanken, ekj weet meist nich, wua ekj saul aunfangen. Ekj well proowen, mie to kontrollen, daut ekj woa ne Tiet opphieren. Soo, but wie haben väl erfoaren un daut es een grootet Schwoaret opp eenem sien Hoat, wan eena von wua komen deit un eena seenen deit, daut de Menschen, dee jleewen, see haben waut see brucken, oba daut es to seenen, doa es kjeene Freidichkjeit. Un wie aus Christen, wie haben eene goode Hopninj, daut een Läwen jeit scheen. Un wie haben eene goode Hopninj, daut onse Tookunft woat scheena sennen. Un soo, wuarom sell wie dan ons nich dan freien un froo sennen, daut wie eene läwendje Hopninj haben? Woo väl von junt haben eemol een Schneestorm, wan et soon rajcht nauta Schnee es, daut kjemt bosich rauf un de Wipers, dee motten bosich gonen, daut jie seenen kjennen, wua jie foaren dan. Some von you, en Bolivia wia daut, oba daut wia nich Schnee, daut wia Mud. Oba daut schauft krakjt soo, de Klompes Schnee, de Mud bakt nu opp, daut leet soo aus een hoada Kluten, wan wie doa aunfoaren, daut es soo, hia es gräwa Schnee. Un oba waut ekj, de Biespel well brucken von dee een bät es, toom een Punkt von miene Bootschoft es, moakt june Windschild rein, daut jie seenen kjennen, wua jie foaren motten. Doa es noch een Wajch, wua wie kjikjen kjennen, un daut es, wan wie nich derch de Windschild kjikjen kjennen, dan es doa noch een Glaus, wua wie derch kjikjen kjennen, waut hinja ons es, nich? Daut es de Spieejel. Un aus Christen un aus Menschen, waut foaren aun de Rot, wie weeten, daut de Spieejel es een sea wieetvollet Dinkj toom foaren. Oba wan jie bloos wellen em Spieejel kjikjen toom verwoats foaren, woat nich sea goot schaufen, dan woa jie sea langsom wiedakomen. Soo, hoolt aun de Windschild rein, daut wie kjennen verwoats kjikjen, wua wie foaren. Un brucken dän Spieejel, han wie daut veleicht mol brucken, oba nich en Tiet äwa. Un soo daut es mie sea, sea wichtich jewast. Un wan wie mol onse Bibel opmoaken en Aposteljeschicht, Kapitel 1, Varsch 10 un 11. Aposteljeschicht, Kapitel 1 un 10 un 11, ekj jleew, jie weeten aula, waut passieren deed. See wieren aum Oljefboajch met Jesus toop, de Jinja wieren doa met Jesus toop. Un opp eemol haustich dan passieed waut, un wan wie daut mol läsen. Un aus see am hinjaraun kjikjten, wäarent hee nom Himmel fua, stunden bie an met eemol twee Mana en witte Kjleeda, un dee to an säden: Jie Mana von Galiläa, wuarom sto jie hia un kjikjen nom Himmel? Dis Jesus, dee von junt em Himmel nenn jenomen wort, woat krakjt soo trigjkomen, aus jie am haben seenen nom Himmel foaren. Soo, dise Mana, daut sajcht hia, dee hauden daut aul aula jehieet, waut passieren wudd. See wisten daut aula, waut sull woaren, un aus Jesus nom Himmel foaren deed, dan stunden see doa un kjikjten aula doahan. Opp eemol sent doa een poa Mana, dee säden: Wuarom kjikj jie doahan? Un es daut nich mank ons Menschen soo, daut sea väl mol wie kjikjen, waut je passieet es? Un wie behoolen, wie loten onse Jedanken, onse Jefeelen benämen fa waut passieet es. Wan irjentwäa irjentwaut jedonen haft, waut die deep vewundt haft, dan es june Jedanken doabie, waut junt passieet es. Un wan jie haben een Accident jehaut, dan diat daut eemol lang, bat jie kjennen von vejäten, waut je passieet es. Ooda wan doa irjentwaut Besondret je passieet es, dan väl mol, dan doo wie lang trigj denkjen no jane Dinja. Un uk soo aus et em Läwen es, wan wan jie no Jesus komen, dan de Fient, dee woat junt emma wada trigjwiesen, waut jie jedonen haben. Un woat junt tolhoolen, daut jie nich verwoats komen kjennen, un woat junt emma beschuljen fa waut jie doonen. Wan jie bäden wellen, väl mol, wan wie bäden wellen, dan felt ons Dinja bie, waut je passieet sent, un ons eenjemol schwoa to bäden, wiels onse Jedanken sent emma henjen, waut je passieet es. Un enne Städ daut wie gonen kjennen doonen, waut wie nu krakjt doonen sellen, dan kjikj wie no henjen, waut wie jedonen haben. Un krakjt soo es et uk em Jeistlichen, wan jie groote Wunda jeseenen haben, ooda groote Dinja fa Gott jedonen haben, dan kjikj jie emma trigj, waut jie haben kunt doonen. Un väl mol denkj wie nich, waut wie noch kjennen doonen. Un ekj jleew gaunz entschieden, daut Gott vesprakjt ons emma jratre Dinja. En Jeremia 33, Varsch 3 sajcht: "Roopt mie aun un ekj woa junt groote un jeheime Dinja wiesen, waut jie noch nich weeten." Un wan wie bloos em Spieejel kjikjen, waut hinja ons es, dan woa wie daut nich enwoaren, waut ver ons es. Un daut es mie besonda sea wichtich jeworden, nu aus wie onsen Trip hauden no Bolivia, daut wan wie Menschen räden, dan besonda Leida, besonda Leida, waut säden, see wieren soo schwak. Un een Dinkj es onbedinjt emma woa, wie väl mol kjikj wie von waut wie jemoakt sent, enne Städ fa waut wie jemoakt sent. Wie kjikjen, wie sent von Bloot jemoakt, oba wie kjikjen nich no, fa waut wie jemoakt sent. Wie sent jemoakt von Bloot, oba wie sent jemoakt fa dän Harn priesen un lowen, en däm sien Woakj hia opp Ieed wiesen, derch ons Läwen un derch onse Woakjen, waut wie haben. Daut es, wuatoo wie jemoakt sent. Oba gaunz leicht woat daut sennen, bloos em Jedanken sennen, waut wie jemoakt, un daut es, waut wie denkjen hia, dan äwa un äwa, waut wie mau fa Menschen sent un woo schwak wie sent, wie mau, un enne Städ daut see sikj freien deeden, daut wan wie schwak sent, sajcht de Bibel, dan es Jesus stoakj. Un dan derw wie ons freien, daut hee siene Krauft woat jewäsen en Schwakheit. De Bibel es voll von daut. Oba wan wie bloos em Spieejel kjikjen, dan woa wie daut nich to seenen kjrieen. Un dan mott wie uk de Windschild reinhoolen, nich? Doa räajent et nich soo sea, oba dis Maun, waut ons doa hanfieren deed, dee haud siene Windschild Wipers gaunz bosich gonen. Soo väl Mud spretzd emma, daut hee must de gaunze Tiet äwa siene Wipers gonen haben. Un ekj docht, daut wia een sea goodet Biespel fa ons. Daut wie onse Wipers sullen gonen hoolen, daut rein to moaken, jiedet Mol, wan doa waut Onrajcht en ons Läwen väagonen deit, dan daut emma fuaz rein moaken, daut wie seenen kjennen, waut wie daut näakjste doonen sellen. Un en Psalms 24, daut es een interessaunta Aufschnett, aus doa waut, un ekj well von Varsch 7 well ekj läsen derch dän Kapitel. Moakt de Puaten wiet open un häft de enje Däaren huach, daut de Ierenkjennich nenkomen kaun. Wäa es de Ierenkjennich? Dee es de jewaultja, stoakja Har un een jewaultja Kjrieja. Moakt de Puaten wiet op un häft de eewje Däaren huach, daut de Ierenkjennich nenkomen kaun. Wäa es de Ierenkjennich? Daut es de Har, dee aules rejieet. Hee es de Ierenkjennich. Dus hia sajcht, rät hee von Däa. Un wan et doa sajcht, ekj docht aun dise Garage Door, waut wie, ekj doo aun Gras hoolen. Un wan ekj doa nengonen doo, ekj sie huach un fa mie mott een bät eene huage Däa sennen, oba dee moakt no bowen op, soo daut eena doa nen kaun. Un de Bibel sajcht en Openboarunk, de Har steit bie de Däa un klopt. Wan irjentwäa opmoaken deit, dan woat hee nenkomen, woat hee Owentmol hoolen met ons un wie met am. Soo, hia en Psalm sajcht hee, daut wie sent soo aus Däaren. Wie sellen onse Hoaten opmoaken, huach, daut de Ierenkjennich nenkomen kaun. Un wan dee doa bennen es, dan es daut nich mea ekj, waut doa läwen deit, dan es Christus läft nu en mie. Dan darf ekj nu nich mea sajen, ekj sie bloos Blott, ekj sie een Kjint Gottes, jemoakt toom Gott priesen un siene Woakjen, siene Oabeit hia opp Ieed doonen. Un ekj darf nich mea veloten opp miene ieejne Krauft, ekj darf mie veloten opp de Krauft von dän ieren Kjennich, waut en mie es. Un dan sajcht hee doa noch, daut es een jewaultja Kjrieja. Soo, un dan de Schreft, dee lieet ons daut wie doonen nich jäajen Fleesch un Bloot kjamfen, oba jäajen Jeista, waut ons wellen dolhoolen. Oba dan sajcht et hia uk noch, daut Jesus es, dee fa ons fechten woat. Soo, wan jie dän ieren Kjennich aun june Sied haben, dan kjenn jie kjeenmol nich vespälen, wan jie jäajen dän Fient fechten doonen. Es nich soo? Dan kjenn wie nich vespälen. Dan ha wie dän Jewenna aun onse Sied. Un doa derw wie ons gaunz opp iernst soo freien, daut wie derwen kjeenmol nich em Striet vebeislen. Wie kjennen emma jewennen, wiels hee sajcht daut, wäa es de ieren Kjennich? Daut es de jewaultja, stoakja Har un jewaultja Kjrieja. Es dee, un ju, ha jie de Däaren huach opjemoakt, daut dee doa nenn kaun? Un wan dee doa bennen es, dan derw wie rein rajcht nuscht nich wieda sorjen. Wie motten emma proowen to läwen, daut wie däm doa bennen hoolen, daut hee doa bennen Rum haft. Oba wan dee doa bennen es, dan derw wie nich onse Kjap raufhenjen un sajen, met mie es et nuscht. Dan ha wie, onse, häft de Puaten wiet opp, sajcht daut. Un de Puaten, jleew ekj, wudd soo sennen, aus häft june Uagen opp. En Enjlisch sajcht, "Square your shoulders. You are a soldier of the Lord." Jie sent een Soldot fa dän Harn. Un een Soldot woat nich kjennen siene Schullren raufhenjen haben un dän Kopp raufhenjen haben un sajen, "Met mie es et nuscht." Dee mott siene Schullren opphäwen un dän Kopp opphäwen un jlikj kjikjen un Staunt nämen, fa wäm hee aunjestalt es. Un soo sent wie aus Kjinja Gottes, wie kjennen uk onse Uagen opphäwen un onse Moot huachhäwen un sajen, yes, doa es ne Uasoak, woo wie läwen, wuawäajen wie läwen, un daut es ne Freid to läwen, un daut es ne Gow Gottes, daut wie läwen doonen, un wan wie stoawen doonen, dan go wie no ne bätre Städ. Doa es ne Hopninj. Wie räden met eenen ooltkolonieschen Prädja, hee wia krank, de Dokta haud oppjejäft aun am. Wie haben met väle jerät, oba met disen eenen besonda. Räd wie met am, fungen wie aun to vetalen, aus hee daut aunwoaren deed, daut wie beschäftigt wieren, von dit Wuat to vetalen, dan eemol dan muak hee op. Muak hee sikj op un funk aun to vetalen. Un you know what, daut wia soone jrasselje Freid. Dee Maun haud kjeene jrasselje groote Weedoag, oba wudd kjeenmol nich sien Hut toop krusen un wiesen daut aun daut Weedoag. Doa, dee Mensch, dee haud een Fräd von Gott en sien Hoaten. Kjeene Weedoag boddad dän irjentwaut. Un dee haud uk rein kjeene Forcht nich fa Läwen, uk kjeene Forcht fa Stoawen. Hee säd, ekj sie reed fa Jesus to läwen un ekj sie uk reed fa Jesus to stoawen. Ekj weet, wäa mien Erleesa es. Un daut, waut es, daut es ne Freid. Oba von de Dinkj, woo hee säd, kjrieech weinich Besuak. Wuawäajen? Weinich hoolen äa Windschild, ooda dee kjikjen bloos em Spieejel aun. Waut see sent, waut see jesajcht es. Un soo, ekj hab bloos ne jraslich groote Load opp mien Hoaten. Un daut es aul dee Deena, waut doa en sent, soone Bootschoft to brinjen, aus ekj vondoag hia fa junt hab. En Jesaja Kapitel 60, un daut rät von Jesus. Oba wan wie daut läsen, dan mott wie uk aun denkjen, daut wan Jesus en ons es un wie sent Gottes Kjinja, dan sajcht hee, daut wie sent Metoawen met Jesus. Dan es daut uk fa ons jeschräwen, wan wie Metoawen en Christus es en ons, un wie hieren Christus aun. Dan sajcht hee, de Herr sajcht: Jerusalem, sto opp un lot dien Licht, lot die Jesecht von Fräd strohlen, een Licht es fa die oppjedocht un daut es äwa die oppjekomen, woo harlich de Herr es. Pauss goot opp, daut Diestre woat de Ieed bedakjen, daut de Wolkjen nich weeten, aun waut see sent, oba mien Licht woat äwa die strolen un daut woat om die to seenen sennen, woo harlich de Herr es. De Velkja woaren no dien Licht komen un Kjennichs woat daut oppfaulen, woo Dach du strolst. Kjikj eemol opp un rom die, aule vesaumlen sikj un komen hia toop, un diene Säns woaren von wiet aufkomen un diene Dajchta woaren em Oarm häajedroagen woaren. Dan woascht du romkjikjen un dien Jesecht woat strolen, dien Hoat woat butzen un du woascht die sea freien. Dan woaren wieetvolle Sachen no die komen von äwa Mäa jebrocht woaren un woat daut Volkj soo grootoatich moakt, woat die tookomen. De Schreft deit ons hia Moot toospräakjen, daut wie sellen oppkjikjen un seenen, daut daut Licht es nu jekomen. Un daut Licht woat derch ons dachen. Un de Dinja, doa woaren Kjennichs, dee woaren no ons komen un dee woaren froagen, seenen, woo daut Licht dachen deit derch ons. Un dan woat Goodet woat no ons komen un nich Schlajchtet. Daut woaren von wiet auf äwa de Mäa woat Goodet no ons komen. Un daut sajcht onse Dajchta, un daut jleew ekj, veleicht meent daut jeistelje Menschen, wua ekj un du haben kunt een Unjascheet moaken en dee äa Läwen. Un dee woaren haben no Christus wiesen kunt, dee woaren von wiet auf woaren dee sennen. Un es daut nich scheen, daut wie kjennen no Bolivia fleejen un doa de Menschen von Jesus to vetalen un daut von doa, wie kjennen erwoaten un hia, daut doa woat goode Norecht von komen, wie see haben äwa 1000 Bibeln utjedeelt doa, un daut Wuat es daut eewje Wuat, un wan daut ieescht woat Arnt brinjen, dan jleew ekj, woa wie daut seenen. Woo de Dajchta un onse Junges un Dajchta woaren komen un dee woaren, un wie woaren rikjlich jesäajent woaren. Waut, un daut väle Menschen, dee sieekjen no irdische Rikjdom, oba wie weeten daut, daut waut ons daut gaunz froo, kaun daut frooste moaken es, wan wie seenen, waut Gott sien Wuat doonen kaun en ons un derch ons, wan wie daut Wuat vekjindjen doonen. Un dan sajcht et en Johanes 8, Varsch 63, wan de Sän junt woat frie moaken, dan woa jie secha frie sennen. Un välemol, wan wie kjikjen, waut wie sent, dan sent wie soo aus em Klotje nenjebrocht. Un een Voagel en een Klotje, jie weeten daut, daut woat daut jewant, daut es nich frie, daut es soo em Klotje, oba daut Klotje es opjemoakt, wie kjennen doa rut. Un wie kjennen uk aundre halpen, daut dee doa rut kjennen. Un daut sajcht, wan de Sän ons woat frie moaken, dan woa wie secha frie sennen. Frie von Sinden, frie von Beschuldjen un frie von aule Sorten Menschen, Jesazen, waut daut Wuat Gottes to nuscht moaken deit. De Wuat Gottes sajcht, daut Menschen Jesazen haben daut Wuat Gottes to nuscht jemoakt. Un soo, daut see wie aulawäajen. Menschen weeten, Menschen Jesazen, oba wan du dee froagen deist, kjanen dee daut Wuat, dan weeten dee daut nich. Doa sent veschiedne Dinja, Städen jewast, wua dee Testament aunbeeden deeden, uk en de Player. Un weet jie, waut dee sajen? Väle säden, wie haben aules, waut ons fälen deit. Oba de Jesechta weesen daut, daut doa kjeene Freid en äa Läwen wia. Un soo aus see sikj behaundlen deeden, wia kjeen Moot nich. Oba see hauden aules, waut an fälen deed. Fruachst du von wua Matäus, Markus un Lukas un Johanes jeschräwen wia, doa wisten dee nuscht von. Dan wia mie daut rein gaunz dietlich, daut dee hauden aules, waut an fälen deed, dee wisten nich, waut an fälen deed. Un wan eena nich weeten deit, waut an fälen deed, dan haft eena aules, waut an fälen deed. Oba wie haben de Freid, daut wie derwen nich doa soo stonen bliewen un kjikjen, waut doa hinja es. Wie kjennen verwoats kjikjen un seenen, daut wie haben eene Vespräakjunk, waut bloos jraslich groot es. Jesaja Kapitel 40, hab ekj doa to väle Prädjasch, hab ekj disen Varsch metjedeelt, Jesaja Kapitel 40. Vom Varsch 28 bat derch daut Kapitel. Weet jie goanich, haben see junt nich jesajcht, de Herr es opp emma Gott. Hee haft aules opp de gaunze Ieed jemoakt. Hee woat nich meed ooda mootloos. Daut es nich to vestonen, waut hee aules kaun. Hee moakt de Schwake stoakj, un dee, dee meed sent, jeft hee mea Krauft. Een Junklinj kaun meed un mootloos woaren, un een junga Maun kaun sikj vestaupen un hanfaulen. Oba dee, waut sikj opp dän Herrn veloten, kjrieen fresche Krauft, daut see oppfleajen aus opp een Odla siene Flichten, daut see rannen kjennen onen mootloos woaren, un daut see schräden onen daut see met meed woaren. Hia, de Schreft hia sajcht daut, daut wan wie meed sent, dan jeft hee ons mea Krauft. Un ekj hab mol eene Jeschicht jehieet, daut een Odla, wan doa een Storm es, dee woat no de Hecht fleajen, bat hee bowen de Wolkjen es. Dee es kjeenmol nich unja dän Storm. Un wie aus Christen, wie kjennen uk bowen dän Storm fleajen, because hee sajcht ons, daut hee woat ons noppsaten, soo aus opp Odla äare Flichten, daut wan wie dan de groote Storms em jeistlichen Läwen sent, wie derwen nich unja dän Druck von dän Storm sennen. Wie kjennen bowen dän Storm, dee waut opp dän Herrn wachten. Dee waut opp dän Herrn wachten, dee woaren soo sennen aus een Odla, wan dee fleajen deit un de Storm es groot, oba de Odla es bowen dän Storm. Soo sie ekj un soo best du. En Christus derw wie ons nie nich bedrekjen loten, daut wie kjeenen Moot nich haben. Un wan dee sajen, de junge Mana, dee rannen un faulen han, oba dee waut opp dän Herrn wachten, dee woaren nich meed woaren. Un soo dan kjenn wie emma fresch Krauft hoolen. Un doatoo mott wie onse Windschielen kloa moaken, daut wie seenen kjennen, de Dinja, waut Gott fa ons reed haft, waut Gott fa ons haft, waut wie vondoag doonen sellen. Nich em Spieejel kjikjen, woo wie jistren jewast sent, ooda von waut ekj jemoakt sie. Dan woa ekj seenen, waut ekj jemoakt sie un woo schwak ekj sie, wan ekj woa oppkjikjen no Jesus un opp dän wachten, dan woa ekj fresche Krauft kjrieen. Doa sent veschiedne Bibelvarschen, waut ekj hia wudd metdeelen. Mien Plautdietsch läsen es nich too goot, oba ekj well doch junt metdeelen en 2. Korinta Kapitel 4. Wan wie doa läsen doonen, dan finj wie doa Dinja, waut wie en Christus sent. Wiels wie dise Deenst derch Gott siene Jnod jekjräajen haben, Kapitel 4, Varsch 1 läs ekj, jekjräajen haben, woa wie nich mootloos. Met aules, waut jeheim un schaundhauft es, hab wie nuscht to doonen. Wie waundlen nich hinjarikjs, wie loten Gott sien Wuat aus Woarheit stonen. Un jrod wiels wie de Woarheit en Gott siene Jäajenwuat kloa verendach brinjen, kjenn wie doamet ver Gott en dän Jewessen von Menschen bestonen. Wan ons Evangelium noch vestoakjt schient, dan es daut mau bie dee, dee veloaren gonen. Daut haft Soton, de Gott äwa dise Welt, met Blindheit jeschloagen, daut see daut de Dachlicht von Evangelium von Christus nich verlicht, nich seenen kjennen. Christus siene Harlichkjeit likjent gaunz jeneiw Gott. Wie drenjen nich ons selfst, oba daut Jesus Christus Har es, daut doawäajen am sent wie june Deena. Deeselwja Gott, dee däm doa säd: Licht saul ut dän Diestren rutdachen, haft sien Licht en onse Hoaten oppdachen loten, daut wie en Christus sien Jesecht seenen, woo rikjlich Gott es. Wie haben disen Schauz oba en iedne Jefäsa, daut moakt daut kloa, daut dise jeistliche Krauft von Gott kjemt un nich von ons. Wie woaren von aule Sieden hoat bedrekjt, oba wie sent nich aum Enj. Wie kjennen en Veläajenheit, oba wie vesoagen nich. Wie woaren vefolcht, oba niemols veloten. Wie woaren unjadrekjt, oba komen nich om. Wie droagen Jesus sien Doot emma aun onsen Kjarpa met ons, soo daut Jesus sien Läwen aun onsen Kjarpa uk verendach komen kaun. Dit fa mie es ne jrasliche Freid. Wie wieren von aule Sieden hoat bedrekjt, oba wie sent nich aum Enj. En Varsch 8. Un sajcht, oba wie sent nich aum Enj. Wie kjeemen en Veläajenheit, oba wie vesoagen nich. Wie woaren vefolcht, oba niemols veloten. Wie woaren unjadrekjt, oba komen nich om. Soo daut jeft ons aus Christen emma Krauft, emma Moot toom wiedagonen. Wan et uk runtom ons aula diesta loten deit, oba wie weeten daut Jesus haft jesajcht: "Ekj woa junt nie nich veloten. Ekj sie met junt aule Dach bat aun Weltenj." Un hee woat ons uk niemols nich waut oppjäwen, waut wie nich kjennen droagen. Hee woat ons kjeenmol ne Oabeit jäwen, wua hee ons nich woat halpen met daut de Oabeit to doonen. Hee woat ons uk nie nich wua nenleiden, wua hee ons nich woat rutleiden. Un wan hee met ons es, dan wäa kaun dan jäajen ons sennen? Daut kaun onse Freid sennen. Un dee Bootschoft, dee ha wie, dee kjenn wie wiedadroagen. Dee es en onse Hoaten utjegoten. Daut Licht schient en mien Hoaten. Daut Fia brent en mien Hoaten. Un ekj hab eene Bootschoft, waut aundre kaun Moot jäwen. Un de Menschen, dee derwen nich vesoagen. De Menschen, dee derwen nich mootloos romgonen. De Menschen, dee derwen nich aun Nervenpellen sikj aunhenjen un jleewen, daut es äa Stoakjheit. Doa es een Jesus, waut ons stoakj moaken deit. Doa es eena, waut ons jemoakt haft. Un doa es eena, dee haft een Ziel fa ons. Un dee haft vesproaken, daut hee woat ons en aule Wäaj halpen, wua emma wie sent. Daut es mien Jesus, daut es dien Jesus, wan du aun dän jejleeft hast. Väle Dinja muchten die em Läwen passieren un väle Dinja must du nich haben, oba du hast doch groote Dinja. Wan du mol woascht kjikjen no 2. Korinta Kapitel 6, doa woascht du Dinja finjen, waut doa bloos drastisch sea väl wieet es. Un ekj wudd junt Moot toospräakjen, but jie aun dise Dinja. Wie woaren niemols nich jäwen kjennen, waut wie nich haben. Oba wie kjennen jäwen, waut wie haben. Wan wie ons fellen woaren met dise Dinja, dan woa wie Krauft haben. Oba wan wie ons nich fellen met daut vesproakne Wuat, met Gott siene Krauft, dan woat ons daut uk soo gonen, wan eemol met schwoare Tieden komen, daut see sajen, fuaz, fuaz, ooda wan irjentwäa junt vespotten woat, dan woa jie fuaz mootloos woaren. Un june Kopp raufhenjen loten un jie woaren junt feelen, aus wan jie veloaren haben. Oba wan jie aun daut Wuat Gottes vetruen un jie weeten, daut Jesus haft junt jemoakt un daut Jesus es met junt, daut jie junt nich derwen schämen fa Jesus ooda fa junen Gloowen, dan woa jie kjennen oppkjikjen, gaunz jlikj oppkjikjen un junt stell oppstalen un weeten, daut jie eene Bootschoft haben, waut Menschen fälen deit. Wie waundlen nich em Diestren. Wie waundlen nich opp soone Städ, waut wie nich seenen kjennen. Wie weeten, wua wie hangonen, nich? Wie weeten, wäa wie sent. Un wie weeten, wäa ons jemoakt haft un jeroopt haft, toom am deenen un de Bootschoft wieda to vetalen. En 2. Korinta Kapitel 6, Varsch 3 aun un soo wieda. Wie jäwen kjeene Jeläajenheit, sikj aun waut aun onsen Deenst to steeten, daut doavon nich schlajcht jerät woat. Wie bewiesen ons aule, waut wie doonen, daut wie Gott siene Deena sent. En Trubbel, Noot, Angst, bliew wie staunthauft un jeduldich. Wie woaren jeschloagen, jeengst un vefolcht. Wie motten schwoa oabeiden. Wie komen weinich toom Schlopen un toom Äten. Wie bliewen jeduldich un leeftolich, vestendich un frintlich. Wie bliewen em Heiljen Jeist un sent aundre werkjlich goot. En Gott siene Krauft räd wie de Woarheit, onse Jewäaren sent rajchts un linkjs jerajcht haundlen. Wie woaren jeieet un uk vespott. Von ons woat Goodet un Schlajchtet jerät. Wie woaren aus soone, dee läajen, hanjestalt un räden doch de Woarheit. Wie woaren aus Framde behaundelt un sent doch bekaunt. Wie sent aus soone, waut stoawen, un doch läw wie. Wie woaren jeschloagen, oba wie komen nich om. Wie woaren trurich jemoakt, oba sent emma froo. Wie sent oam un doch woaren väle derch ons rikj. Wie haben nuscht un doch jehieet ons aules. Dise Vespräakjunk wudd daut wieet sennen, wan wie ons dee utwendich lieren deeden, daut wie daut weeten, daut, wan de Menschen ons utlachen, dan sent wie doch nich trurich. Un wan wie oam sent, dan moak wie noch väle rikj. Un soo, es soo veschiedne Dinja, wua wie ons kjennen ons Gloowen oppbuen, daut wie kjennen eene eewje Bootschoft brinjen von Hopninj un dee Menschen daut to sajen, daut wie kjennen ons freien, daut wie kjennen en Gott deenen, waut doa aulmajchtich es. Un wie derwen nich onen Hopninj romgonen un proowen aundre Moot to spräakjen, wan wie kjeene Moot nich haben. Een Dinkj, waut mie sea, sea wichtich wia, wia aus wie mienen Brooda besieekjen deeden. Hee säd, doa wieren, see hauden eene sea groote Trubbel en de Schoolen. Kjliene Kjinja, kjliene Junges, waut doa 4, 5 un 6 Joa oolt wieren, dee räden von Menschen dootmoaken. Dee wullen sikj eene Rifle lienen, dee wullen sikj Machetes nämen, dee wullen Menschen dootmoaken. Un hee vetald een kjlien bät eene Jeschicht un ekj fruach, woosoo jeft daut en de Staut? Un dan säd hee, daut doa wia soo väl bedrekjte, wieren soo väl bedrekjte Frues, waut doa hauden nich kunt äare Kjinja foodren, wäajen daut see soo sea unja Druck un mootloos wieren, daut see hauden must Nervenpellen brucken, daut see hauden kunt de Malkj loosloten, toom de Kjinja foodren. Un dise Kjinja, dee waut von dee, aul dee Frues, waut dise Pellen jebrukt hauden, daut wieren dee Kjinja, waut doa nu soone Jedanken hauden von Menschen dootmoaken. Un de Schoolliera kunnen rein rajcht nich aunfangen met dise Kjinja, wiels de Kjinja, dee klompten opp un jäajen dän Liera, de Liera, dee stunt en Doodesjefoa. Un doa wieren Mana, waut sikj hauden uk dee Pellen somehow veleicht von de Frues eene Pell jenomen un dee Menschen uk, dee nomen, dee musten foaken beoabeit woaren, daut dee nich jinjen Menschen dootmoaken. Dee hauden bloos daut eensje, waut dee en Jedanken hauden, es Menschen dootmoaken ooda sikj selfst daut Läwen to nämen. Un dan säd mien Schwoaga, daut wia goanich, daut dee Frues nich Malkj hauden, daut de Kjinja jäwen kunnen, oba dee kunnen nich loten gonen, wäajen daut dee soo deep unja Druck wieren. Nu, wan ekj dan no de Leidasch kjikjen deed, un waut dee to mie dan sajen deeden, de Prädjasch, dan wia mie daut dietlich. Dee hauden nich eene Bootschoft von de Hopninj. Soo, dee kunnen nich eene Bootschoft von de Hopninj jäwen. Un dan musten dee en soone Dinja gonen aus daut, om de Hopninj to kjrieen, waut doa dan waut brinjen deed, waut doa gottloos es. Un soo, daut es eene Bootschoft, waut wie aus Christen sellen emma oppbuen. De Windschild reinhoolen, daut wie seenen kjennen, waut Gott fa ons aus Kjinja Gottes reed jemoakt haben, daut wie eene Freid haben, daut wie eenen Fräd em Hoaten haben un daut wie eene Bootschoft haben, dee to jäwen. Un wan wie daut nich haben, dan es vondoag zemorjes eene goode Jeläajenheit, daut du diene Däaren opmoaken deist un latst Jesus nenkomen en diene Hoaten nenn. Wan du dee eewje Hopninj nich hast, vondoag es de jeläajende Dach. Vondoag es, Jesus steit bie de Däa un hee klopt aun dee Däa. Aun dee Däa, daut du woascht huach opmoaken. Daut es een groota Gott. Du brukst dee Däa huach opmoaken, daut hee doa nenn kaun. Dee es soo groot, daut du motst dee gaunz opmoaken, daut hee doa gaunz nenn kaun. Du motst dien Läwen gaunz, eemol bat doa komen sajen: "Ekj jäw mie dien Läwen gaunz han. Ekj well rein rajcht, nuscht trigjhoolen, ekj well haben, daut du saust en mien Hoat nenkomen." Un wan du dän hast, dan kaust du die freien un sajen, daut nuscht kaun die trannen von de Leew Gottes. Un dan kaust du dise Varschen läsen un die sajen: "Dit es nu mient, waut ekj hia jelieet hab. Daut woa ekj nämen un doa woa ekj uk mie met freien un froo sennen. Un ekj woa mie nich bedrekjen loten." You know, weet jie uk waut? Wie brucken nich Nervenpellen, wan wie Jesus haben. Wie kjennen opp ons veloten. Wie kjennen opp Jesus wachten un hee woat ons halpen. Un wan jie daut uk haben, dan ha jie eene Bootschoft, aundre daut to brinjen. Wie fuaren doa Noba fa Noba, fua wie doa oppem Hoff no un brochten dee daut Wuat Gottes. Daut saul hia uk sennen, nich? Wie haben hia uk Nobasch, waut nich de Freid haben, waut ekj un du haben. Un daut kjenn wie dee uk brinjen. Soo well wie ons Hoat jeneijen toom Jebäd. Un dan well ekj eene Froag froagen. Hast du Jesus? Hast du Jesus en diene Hoaten? Wan du nich hast, wurscht du vondoag zemorjes sajen: "Brooda, bäd fa mie, ekj well de Däa wiet opmoaken, daut dee Jesus en mien Hoat nenkaum." Wan daut du best, heff diene Henj opp, well ekj fa die bäden. Irjentwäa es, daut du woascht Jesus en dien Hoat nenloden vondoag zemorjes, diene Däa huach opmoaken, daut du nenkomen. Un wan jie bedrekjt sent, jie haben Jesus, jie gonen derch schwoare Tieden, ekj well fa junt uk bäden, daut jie uk kjennen opp dit Wuat buen, daut jie woaren stoakj sennen un jie secha woaren stonen opp daut Wuat, wua jie aun jejleeft haben. Amen. Ekj see doa Henj. Na, un es doa irjentwäa mea, daut jie sent veleicht mootloos, ooda jie feelen schwak, un jie sajen: Brooda, bäd fa mie. Amen. Soo, un dan noch een Dinkj, veleicht Gott sajcht, Gott to die: Du hast daut, du jleefst daut, oba du deelst daut nich ut. Un ekj well aundre Moot brinjen, waut ekj hab. Irjentwäa hia daut sajen: Brooda, bäd fa mie, fa daut, daut ekj wudd gonen un daut utspreeden. Amen. Un deel Henj. Praise God. Praise Gott doafäa. Himmlischa Voda, wie komen ver die vondoag zemorjes. Du steist bie de Däa un du kloppst. Du west nenkomen. Du lotst ons en. Un du hast een Velangen en ons to sennen. Un Herr, wie wellen, onen die kjenn wie bloos goanich läwen, wie motten die haben. Onen daut go wie veloaren un wie wellen nich veloaren gonen. Herr, wie bäden daut, wan irjentwäa hia zemorjes es, waut daut noch nich haft, de Sechaheit, daut du em Hoat best, daut dee woat vondoag zemorjes de Jnod finjen un sien Hoat wiet opmoaken, daut du woascht nenkomen. Un dan dee, fa dee waut dien Wuat haben un dee sent mootloos jeworden äwa irjentwaut, ooda gonen derch schwoare Tieden derch. Herr, daut wie wudden opp dien Wuat buen kjennen, daut wie wudden Moot haben, daut wie wudden staunthauft sennen un en dien Wuat stonen bliewen. Herr, daut hast du vesproaken. Du best de eewja Gott. Du kaust nich läajen. Waut du jesajcht hast, es Woarheit. Un Herr, wan wie uk derch schwoare Tieden derchgonen, hab wie doch de groote Hopninj, daut wie woaren kjeenmol veloten woaren. Un ekj bäd fa jieda eenen vondoag zemorjes, waut hia es, dee jeit derch schwoare Tieden derch, oba dee haft de Hopninj, daut du an woascht stoakjen, daut dee wudden stoakj sennen, daut dee wudden kjennen emma oppkjikjen un staunthauft sennen en dien Wuat. Un dan bäd ekj uk fa dee, waut du vondoag zemorjes, to dee, waut du räden deist, waut de eewje Hopninj haben, un daut waut dee diene Vespräakjungen en äare Hoaten sikj secha haben, daut wie uk wudden tru sennen un aundre daut brinjen, waut daut nich haben. Doa sent Dusende, Dusende, dee sieekjen doano, oba dee sieekjen en Traditionen un Relijionen, un dee finjen et. Dee sieekjen en Pellen, un dee sieekjen en stoakje Drinks, un dee sieekjen en Ruaken, un dee sieekjen en soo väl veschiedne Städen, un dee kjennen daut nich finjen, un wie haben daut, dee daut to brinjen. Jeff ons Jnod, jeff ons Fräd, jeff ons Jnod en dee äare Uagen, en diene Uagen, daut dien Wuat nich woat aufjesajcht woaren. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen.